5 декабрьда Асхыс посёлокта пір турада ӧрт сых парған. Чуртты ал халғаннар, че ээлерін улуғ тыхтағ тоғыстары сахтапча. Хырны, потолокты алыстырарға кирек. Котельный хатап таа пӱдірілер. Ӧрт мының сыххан саналча. Хысхы сай пу сылтағнаң хорғыстығ киректер удаа пол парча. Чон пестерін соохтарға тузында тимнебин салча, алай оларның саба тузаланча. Ідӧк чарытхы тиріглерінең сығара ӧрт сыхханы кӧп учурапча. Іди Асхыс аймаанда пу тусха 59 ӧрт пол парған, ирткен чылдағызынаң 10 хати кӧп. Тӧрт кізі тыны ӱзӱлген, алты кізі палығлатхан. Кӧйчелер, банялар, хазаалар, нинҷе-нинҷе сӧбіре ис-пайы чох ала парған. Ачырғасха, хыйалға кіргеннер постары пыролығ пол парчалар. Іди салбыр тудынғаны ӱчӱн 19 ӧрт сыххан. Пу хорғысты хыйыстырар пӧгіннең ӧрт ӱзірҷең службаның тоғынҷылары чоннаң тоғазып, чарыдығлығ чоохтазығлар тӧреміл иртірчелер. Андағ чӧрімнің пірсі пу наада Асхыстағы профессиональный училищеде ирткен. Мында чииттерні Наа чыл пайрамына тимнееннер. Чарыпчатхан паза атчатхан тиріглерге алынҷа хайығ айландырылған. Мин сағынчам петарда, мындағ, ниме, ракета, салют, ниме, ол только улуғларға ла чарыдылча, а кічіектерге чарытпинча. Улуғлар хада поларға кирек. Пиротехниканы сатчатхан идінҷектернің ӱнетін чарадығ поларға кирек. Полғанына ла ол пирілбинче, че законны сайбапчатханнар парлар. Сыныхтағлар хатығластыра даа хорғытпинча оларны. Аннаңар андағ товарларны алчатхан улусха сизіктіг поларға кирек. Чиит ооллар пу тоғазығнаң кӧп ниме алғаннар, пірее пілістерін тыыдыбысханнар. Іди сыбыны хайди ӧсірчеткенін пу чииттер аразында прайзы даа піліп алған. Искусственный ёлканы ӱзӱрерге надо, кирек, ниме, огнетушитель ме? Алай ба чирмем. Тіріг ёлканы аны піди соомын, алай огнетушитель ме? Асхыс аймаандағы ӧрт ӱзірҷең службаның тоғынҷылары аалларда сағам сах мындағох тоғазығлар апарчалар. Иблеп чӧріп, чоннаң чоохтазып, чарыдығлығ чазыннар артысчалар. Ідӧк ӱгредіг учреждениелері алынҷа хайығға алылчалар. Наа чыл пайрамнары иртірілчеткен туста полған на школа, олған садында хадығ тоғызы апарылар.